Manja Skeffa Chimoto agwada lero pa 5 agwada September ndithu kupempha mavoti 2024 kuti ine awavotere. Skeffa Mlongoti Chimoto amene Anyway, ndinabadwa pa 7 October 1981 Skeffa Chimoto ni mfana wabawo kwambiri. Ndikulonjeza komanso kupempha kuti ndabwera Ayi, ngati osati mukuona chifukwa kuti ndili nkuthekera kwina kulikonse ku constituency koma komweko chifukwa ndikudalira anthu thandizani inuyo mavoti kuti mundiperekeze asakuluakulu ku ndivotereni. Nyumba ya Malamulo ngati Alesa mutati mwaona kuti ndiye wagwada kofunikira kutero. ndithu anthu a constituency. Ndikupempha kuchokera pansi pa mtima ndiponso ndikukhulupirira kuti izi ndi za Ambuye Mperekeze ndipo ndimakhulupirira kuti Mulungu salola munthu apindule pamene Thank you, guys. Mulunguyo safuna munthuyo atakhala. Ndibwereze, Mulungu salola iweyo upindule ngati ukukakamira pamene iyeyo safuna.